Hello, hello guys, muri kumwe na Irakoze Jodassin kuri Ikiyago ca TV. No musi tugira turabe indirimbo ya Urakazi ya Eli Pro, indirimbo ihejeje gusohoka mu masaha atarenze 3. Ego, ni indirimbo itesa cane. Maze rero maze mugire s'abonner, like, kugira tubandanye dukora neza, namwe mubandanye muroranirwa mu bikorwa vyanyu, muraba ibikorwa vyacu. Ego, no musi rero ni Eli Pro, umustar, umu artiste akaze cane w'i Burundi. Indirimbo yiwe ni Urakazi, indirimbo ihejeje gusohoka mu masaha 3 atarenze 3, ndabisubiyemwo, akaba amaze kuba afise abamukurikirana bashika 4000. Eli Pro, urakaze, urakaze cane, wubahwe, wubahwe aho uri hose ku ndirimbo yawe Uratwika. Iyo ndirimbo rero imaze amasaha 3 kazine imaze kuronka kuri YouTube, abantu baguma bakenguruka, baryohewe ku ndirimbo Urakazi. Indirimbo iraryoshe cane, iratwika. Alors, ciao, naho ubutaha mu kiganiro gikurikira.